Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kissú hotá loiyóre házir óiyi. Age Allah cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja hotá hoiyúm de, añára Rohingya koum honómikká hózom ká noóir. Añára Rohingya koumor nam ká endilla maincóttu muhábbot lage. Añára Rohingya koumor nam nodóille manúicottún gúme ká nodóre. Añí yiánor uore kissú hotábattá hoiyúm. Tóile añár zedún niki viewer ókkol asó, beggúne fúniyóre ói ki noó, naki yián sóiyi naki nosóiyi, yiánoré talac goríba, ar nizoré nize yiánor mazé añáráttu ki gorá foribó de yián añára fottí zonor gín zar gín te goijjó. Tóile zok, añí foila cúrut añára Rohingya koumor nam kiyólla endilla muhábbotor nam óiye, yiánoré takid goríyum onorar muúntu. Yiántu uggúa bái, Bangladecór bái, óito fare Malaysiat táke, fobacor mazé. Bái báiye ekkán video mazé hotábattá hoiyé de onorá fúinno, bái ibáre onorá siníba dekíle. Tóile bái ibár hotá iín fúnaito mone nohór, nofúnaiyum, bái ibáre ainní diri, onorá siníba fariba. Ze ziyót táko, ódor Malaysiar bukot, yó ma manúic ibáre onorá sinó faneri, endilla gorí giya hoiyé. Yián bái ibáye hoitó saádde, e Rohingya iínoré Malaysiattú durai di féler. Añára Bangladecót kiyólla rakíyum? Foila cúrut hotá óiye de, añára Rohingya koumolla, koumoré ze decót rakíbo rakók, ekzonor fisé mace 400 gorí dholar fa. Fottí uggúa Rohingyar matát. Tóile thiañ lalsíye Rohingya koumoré zodi decót ma rakíle hóti ór, zala zontrona ór, matá hári dilariya. Tóile bái ibáye hoitó saádde añárar Bangladecót tó añára thiañ lufe ítararé norakíyum, añára kedai di féliyum. Oke, bái, Bangladec tuáñr bafor dinna ná? Sobar bafor dinna. Buijjó né? Sobar bafor dinna. Bangladecór mazé 17 kuthi, 18 kuthi, 19 kuthi manúic ziín asé, zonogon ziín asé, í beggúnor Bangladec. Tuáñr ezzonor ná. Tuáñr ezzonor zodi óito, tuñí hoilé sára zaito de. Yá tuñí hoiyóre Rohingyar hodin fuaindór gali gulaj fúniba de. Kiyólla hoó ná? Tuñí zeddúr fanir mazé zai no faró, eddúr fanir mazé zonor mazé faida nai. Tuáñr e hotá loiyóre Rohingya koumoré théng baijjé de yiántu laitte beci kothin. Kiyólla hoó ná? Rohingya koume honó goddari goré de yián no. Rohingya koume honó hoziya fosad goré de yián no. Ar tuáñra hodin ziín niki koumi hásorot Boni Israilor nam, Israilor nam ziín gorór, Israiloré Israile modot goré de. Hotá buzí faijjó né? Honódin musolmanoré musolmane endilla hotá nohoibó. Tuáñra de Israil. Tuáñra kissú kissú manúic asó de, Bangladecór manúic beggún no. Tuáñra kissú kissú manúic asó de Israil. Israiloré soport goré de manúic. Hotá buzí faijjó né? Yiánolla tuáñra Israilor, tuáñrar juab mukóttu neile de iín Israilor hotá. Rohingya koume eéngorí tuáñr ki hók tánilo, náki tuáñr bíçat zai táikke goi, náki tuáñr górot zai táikke goi? Rohingya táikke de yián Rohingyar zaga. Hoit faro né kessú? Há? Ruáinggare zodi onorá zodi muhábbot gorí, Iranoré sát diyé fán goríyoré, Folostinoré sát diyé fán gorí, Ruáinggare zodi tuáñra zodi sát dódde zodi óile, yían tuáñrar Bangladec de. Matá maikkiní gola raikká na. Yían tuáñrar Bangladec de. Tuáñra ziín gorór, Mogoré malamal dór, Bárot loi miliyóre, Bormáre malamal dór, Ruáinggare hótom goríbolla. Iín tuáñra goródde kessú Bárotor kessú funda fuain miliyóre tuáñra goródde. Hotá buijjó né? Musúlmanor gór óile, musúlmanoré musúlmane óile, musúlmani óile, aññí tuáñr górot zai faijjúm, tuñí añár górot zai faribá. Añár gór tuáñr, tuáñr gór añár. Insaniyot. Ar noóile, onorá só. Añárar musúlmanottún ekkán mosjid ziyán bañdí, madarasa ziyán bañdí, yíanor mazé hodún maincór fuain táke, ar hodún manúic táke namás foribólla, musúlman de etolla. Éçe ibá e decór, ubá e decór, ubá o decór, yián honó fattikkó asé né? Nái. Éçe fattikkó nái. Musúlmani dórmor mazé zendilla niki fattikkó nái, musúlmani insaniyotor mazé yó fattikkó nái. Aññí buzái faijjí né hon zani. Yián zodi tuáñr dec óito háli giya, Israilor dec óito, añára éçe théng uddá no ditam. Añára musúlmanor decót diyí de théng. Añára musúlman dec de etolla giyí de. Musúlman decór mazé musúlmani insaniyot tákibo, en hoiyóre añára giyí de. Añára no zaitam. Bilkul. Kiyólla hoó faron? Israilor decór mazé za niki manúic musúlman? No za. Etolla añára Israilor decót bóli no zaitam. Bái, tuñí ziyán hoór, zendilla niki ric lager, Bangladecór mazé zodi Ruáingga zodi no tákile, hóraf kuziyóre bad no faiba. Bebsá goríbolla thiañ no faiba, bilding goríbolla thiañ no faiba, fobacor mazé aibólla, bidec aibólla fasport no faiba, thiañ no táibo de. Hotá buijjó né bái? Kiyá? Tuáñra zeén insaniyot rakíyoré, musúlmanoré musúlmane sára diyó, assóra diyó, Allah hoódde, tui uggúa añár zati musúlmanoré, musúlmanoré, musúlmane zehón tui sát diyós, aññí tolla así. Aññí tolla sát diyúm. Tui musúlmanolla sát diyós, aññí tolla sát diyúm. Tui ar zonolla sát diyós, aññí tolla sát diyúm. Tui zodi ar zonolla sát no dos, aññí tolla yó sát no diyúm. Endilla hoiyóre Allah taala tuáñralla sát diyé. Fura duniyai siné de Ruáinggalla bóli. Ruáinggare están di, Ruáinggare zaga di, Ruáinggare endilla gorí muhábbot gorí, enottún Bangladecóre fura duniyaiye loi giyé de, muhábbot gorí de. Kiyá? Insaniyot asé de tolla. Bangladecór ulamaye keram ókkolottu, Bangladecór political bas ókkolottu, Bangladecór siyasotdan ókkolottu endilla muhábbot musolmanolla. Ze honó decót ekkán musolmane zulum hók, musolmanolla hóraf abas uçók, yíanor mazé foila cúrut insaniyot nelai de de fura duniyair agottún Bangladece, Bangladecór pablike. Tóile tuáñra dui ekzonolla bóli, tuáñra dui ekzonolla bóli, fosa gola dui ekzonolla bóli, Bangladecór beggúnore honó hóraf hoi faribó né? Hoi no faribó. Tuáñra dui ekzon fosa golalla bóli Bangladecór argúne ki sábara sáttu no añçibó né? No, en gollot yían. En no thaijjó, tuáñrar fosa hotá loi Ruáingar kessú óibo. Tuáñrar hodin Fosá gola bac uçér de endilla hotá loi, endilla abas loiyóre Ruáingar ekkán kessú óibo. Eén no tháijjo de, honódino endilla óit no fare. Hotá buijjó né? Tuáñr hotá yían zodi hotá loi aiyé zodi loito ar fúinto, luwa fore no fore sinta óile gorí saito. Tuáñr e fo hotá iín, fosá hotá iín, honikiyé fúner né dó? Honikiyé no fúner. Bekar hotá iín. Cún cún, aññí tuáñre ekkán mondo hoiyí, tuñí añáre ekkán mondo hoiyó, arezzone ekkán hoiyé mondo, arezzone ekkán hoiyé mondo, endilla endilla hóraf hotá loiyóre ezzonor dil ezzone hóraf goré. Aññí endilla inor mazé bála no bái. Bekar hotá, Ruáingar nam dóriyóre view bará no foré. Añára honódin deikkó né, añára Ruáingar media ókkol honódin Bangladecór ekkán endilla honókkán hotá loi thanathani goijjé dé, honókkán Bangladecór zonogonor babote ekkán hotábattára loiyóre endilla súlasuli goijjé dé, thana kesa goijjé dé, honódin fúinno né? No fúno. Tóile añára no gorír, tuáñra gorí faródde, tuáñrattú dec asé dé niki? Tuáñra hísabe añára gorib dé, tuáñra tuañgor dé, mon góra, mon hoó dé endilla fosá hotá tuáñra hoi faródde. Endilla no hoiyó, gom no bái. Iín gom no de hotá. Gorib óileyo manúic íbattú matá uggúa asé, suk duwá asé, át duiyan asé, théng duiyan asé. Mori gilé ódode ekkán sáda hól loi zaibo goi. Tuñí zodi foicá ola óite óite duniyair mazé no añçíleyo ódode ekkán sáda hól loi zaiba de. Tuáñttún ódode matá uggúa, suk duwá, át duiyan, théng duiyan. Tuñí honó goribottún aró honó barik no. Aziya tuáñttú asé dé re, hailla añáttu tákibo. Allaye bóle hale óre hale bou, endilla banai raké. Manúic uggúar, insán uggúar tin thaim, tin thaimor mazé ekkal zaiboi fua thaim, arekkal zaiboi gorib thaim, arekkal zaiboi tuañgor thaim. Hon thaimor mazé hondilla bana Allaye Ruáinga koumore yián honikka hoi no fare. Tuáñra zendilla gorí niki sotborai gorí, hala hoijja, hañra hala hoi, endilla gorí niyot goríyore tuáñra ze hotá iín hoó, e hotá iín tuáñrare zodi sualor juab dile bái aññí, eçé duniyair mazé fézaiye no añçibo. Aññí acá gorí de bái, mon góra hotá, bekar hotá hoiyóre cómoi nosto no goijjó. Konstrakconor ham goró, ar noóile sáta feço, samba feço, ar noóile honó duanor mazé sasori goró, íin goró, tuáñr ham íin. Tuáñr ham siyasot gorón no. Tuáñr ham tuñí goró. Tuáñr bou fuainnún cúndor gorí, maa bafún cúndor gorí falibálla kucíc goró. Tuñí zun zun siyasot goríyore kessú gorí no faribá. Tuáñr siyasote honó ham no dibó. Tuñí ziín siyasot goró, Ruáingattú uggúa dudór fuain asé dé, eçé dudór fuain diyó, tuáñr endilla siyasot iín yáttu no dhobol goríyore goré. Kiyólla hoór na? Ruáingar iín matá, matá dhemak. Tóile Ruáingaye fura duniyar ham horosore Ruáingalla ki gorér, halla ki gorér, halla ki no gorér, iín beggúnore takid gorér dé. Hotá buijjó né bái? Tóile añára Bangladecót así bóli, añára Saudi Arobot así bóli, añára Dubai, Australia, Canada así bóli, tóile añáráre tuáñra mone hoó de etokkonor mazé, mone hoó de endilla hotá hoi faribá, mone hoó de endilla gorí faribá, eén no bái. Añára yó hodún insán, añára yó hodún kolma foijjé de insán. Añáráre tuáñrattú hámaka añáráre sáat diyóre añáráre honókkan hál gorí doón yían zorurot beci. Añáráre loiyóre thana kesa gorón, añáráre hínsa gorón, yíanor mazé beci naforot. Aññí acá gorí de bái, bidiyo lamba ói zargói, onoráttun fúinte tokolif óibo. Onorá añár bidiyo fúniyóre onoráttu zodi ehsas no ódde zodi óile, onorá yó fílot lami zogói, Ruáingar fuain ó ódde fílot lami zogói, zargín ze zeddúr bordac gorí fare. Hotá buzí faijjó né bái? Acá gorí de buzí faijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saito mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.